Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika afunira anthu a mdziko muno Pasaka yopambana. Chipani cha Democratic Progressive pamodzi ndi President Mutharika, banja ndi amalawi onse akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu Mutharika. Ndipo boma lati layika ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuti anthu ochita malonda mdziko muno asamavutike kugulitsa katundu wawo. President Profesa Arthur Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira anthu a mdziko muno Pasaka yopambana pomwe akhristu akumbukira kudzipereka kwa Ambuye Yesu Khristu yemwe anapachikidwa pa mtanda. Kudzera muthenga wake mtsogoleri wa dziko linoyo iye wati nthawi yakuti anthu alingalire pakufunika kwa kukondana komanso kuchitirana chifundo, kukhululukirana ndi kuthandizana. Pasaka ndi nyengo yomwe akhristu pa dziko lonse amakondwerera chipulumutso chawo chomwe chinadza kudzera m'mazunzo, kupachikidwa ndi chiukitso cha Khristu. Ndipo mpingo wa Calvary Family ku Blantyre wati akhristu ali ndi udindo opereka nsembe ku ntchito ya Mulungu ngati njira imodzi zofalitsa uthenga wabwino. Bishop Connex Kaduma ndiyo amalankhula izi mogwirizana ndi nyengo ya Pasaka pomwe akhristu akukumbukira. Malinga ndi Bishop Kaduma, Mulungu anali oyamba kupereka mwana wake kudzera muimfa pa mtanda. Tikaona mazunzo a Yesu chimene ndi china chimene tikuyang'ana lero, tikusangala lero, tusangala mazunzo a Yesu, anthu akunyamula mtanda kunjaku ati njira ya mtanda akutani. Ndero neno kuti pamene pachapo tikupezapo azibambo atatu amene onsewa tikafufuza nalo ophunzira ache amene akulowerera nawo ndi kutenga mbali mu mazunzo a Yesu. Panali Simoni wa ku Kurene amene ananyamula mtanda wa Yesu, anadzipereka, anampempha, anavomera, anadzipereka nanyamula mtanda wa Yesu. Komanso tikuona kuti panali Yosefu wa ku Arimateya. Yosefu wa ku Arimateya anali munthu olemera, anali mmodzi mwa akuluakulu ngati mina nduna za boma, komanso anali ophunzira wa Yesu. Iyeyo akuti anapita kwa Pilato kukapempha mtembo wa Yesu kuti auchotse pa mtanda paja akwayike m'manda. Ndipo zimene anachita, anagula nsalu, chichoti pati nsalu ya mafuta kapena yoyera kwambiri ndi ndalama zace. Komanso anatenga thupi lija kukalika mu manda amene anakonza iyeyo ndi ndalama zake. Pamene timaonera nkhani adafuna adzalomwe iyeyo manda mucha, koma anapeza kunena kuti akwayikapo Yesu mene mucha. So kuti anali ophunzira wa Yesu amene analokonzeka kuyika chuma chache kuti thupi la Yesu liyikidwe bwinobwino. Tikumvanso tikawerenganso ku Yohani chapter 19 verse 39 kuti Nikodemonso anadzamujowina. Nikodemoja anapita kwa Yesu ndi sikuja, anadzamujowina, anabwera ndi mule zonunkhiritsa za mtengo wace kudza panga thupi la Yesu, zakonza thupi la Yesu liyikidwe bwino. So ifeyo ngati akhristu ngati ufuna kuti chikhristu chipite patsogolo mdziko mwathu muno, ufumu wa Mulungu upite patsogolo, ndi nthawi inoyo yonena kuti tidzipereke msembe, tipereke chuma chathu, tipereke nthawi yathu, tipereke kukhale maluso athu omwe. Tisamangokonda pino chali chidabwerako, koma tikupereka msembe zathu kuti ntchito imene Yesu adayisiya ipite patsogolo. Anthu amene akati chali chinena kuti amadzipereka ndi zinthu zawo. Mwina munthu ngati Nikodemoyo, munthu mmodzi sana sonkhetso ndi ate tichite WhatsApp group tisonge ndalama tikagulezo nukiza yekha. Yosefu wa ku Arimateya so yekhaso lero ndakukhala biza kristo yayi ka WhatsApp group kosonkhasonga zakuchalika. Koma ndizikhala nthawi imene munthu wekha ukhoza kupereka msembe chifukwa cha ufumu wa Mulungu. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno a Joseph Muthupa atsimikizira Malawi kuti chitetezo achikhumitsa kwambiri pa nthawi ino ya chikondwerero cha Pasaka. Muthupa amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera madera osiyanasiyana pofuna kuona mmene apolisi akugwirira ntchito yawo pa nyengoyi. Iwo ati apolisi awatumiza madera onse ofunika mdziko muno kuti apolisi azioneka paliponse pofuna kuteteza nzika za dziko lino. Pali njira zambiri zomwe takhazikisa, zinazo sizisowaso kuti kuziulula kugula wanthu, koma chinthu chodziwika kwambiri pansi pa ulamuliro wa mkulu wa polisi Mr. Richard Luhanga akhazikisa ndondomeko yoti pena paliponse kuyambira kuchitipa mpaka kunsanje apolisi aoneke masana ndi usiku. Pamene anzathu tikuti tikupita tikasangalale tili ndi chuti
ife ndi pamene timayamba ntchito ndiponso ndi pamene timakhalanso ndi ntchito yayikulu kwambiri kuonesesa kuti nyumba za wanthu zimene achokamo koma tikuziwa kuti samachokamo anthu onse ayi amasiyaso anthu kuti aziyang'anira pamenepopo koma katundu wa wanthu nyumba za wanthu miyoyo yawo ndiyotetezeka chifukwa chake mukuona asilikali athu awa akungoyenda ngati akucheza atenga futi zawo akulankhula nkhani zawo imene ndiye ntchito yeniyeni ya polisi chifukwa choti anthu ayeneka kuona kuti polisi yawo ilipo kuti iwo ateteze ndithudi ndiye pena paliponse pali patrol teams magulu ama patrols dziko lonse la Malawi kuonesesa kuti chitetezo ndichokhwima. Boma lapempha mipingo kuti ithandize pa ntchito za chitukuko cha madera aphungu za Constituency Development Fund kuti ziziyenda bwino. Nduna ya zamtengatenga Japi Mhango ndiyo yanena izi yapereka pempholi pa mapemphero a chikondwerero cha Pasaka pa mpingo wa CCP kumhujo mboma la Rumpi. Zambiri mlipotiri. Nduna ya zamtengatenga Ajapi Mhango anaona chofunikira kwambiri kusonkhana ndi kupemphera limodzi ndi akhristu anzawo pa chalichi cha muhuju CCP kumene atsindika za kufunika kwa mpingo pa chitukuko cha dziko. Iwo apempha mpingo kuti ukhale patsogolo kuonetsetsa kuti chitukuko chikuchitika pansi pa 5 billion kwacha ya thumba la chitukuko cha madera mwa aphungu CDF. Iwo atsindika kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika limalizitsa ntchito ya msewu wa Njakwa Livingstonia umene unayima zaka zisanu zapitazo. Mpingo uli ndi gawo lalikulu kwambiri kuonetsetsa kuti ndalama zimene zigwire ntchito yake moyenerera pasakale za chinyengo pasakale za katangale ayikepo maso mungabetikire nafe kuti khopi lililonse ligwire ntchito yake limene President akufuna. Nditine mawu yawa ndalama imene tikakuchita bwino chaka cha mawa tipeza zozina zofanana koma tikapata kuchita bwino ndalama zimene zipita sizazoonaso. Choncho ndifuna wina aliyense kunoko mafumu mpingo ndi anthu onse akuno aonetsetse kuti wina aliyense akhale kapita wanzake kuti ndalama imeneyi igwire ntchito yoyenerera. Anthu akuno afuna kuno kusinthe kutukuke. Poyankhulapo pa nkhaniyo modereta wa mpingo wa CCP kuhenga Mbusa Andrews Wipa ati agwira ntchito ndi boma kuonetsetsa kuti chitukuko chikuyenda bwino. Ife timadikira zomwezi teko chikangoti yayamba kubwera ife ngati church ngati mpingo titengapo mbali yayikulu mene ananenaso iwonso honorable minister titengapo mbali yayikulu kuonetsetsa ndalama imene ija yagwira ntchito imene anapanga plan eno ake a chigawo eno ake a constituency eno ake apa ground zimene anapanga plan zija tionesesa zimene zija kuti zachitikadi. Mfumu yayikulu Mwahenga ya mboma la Rumpi yayamikira boma chifukwa chofuna kuyambiranso ntchito yomanga msewu wa Njakwa Livingstone. Kuyima panyakwa msewu uwu ni chitukuko chikulu chomene icho chenicho chikupindulira chomene isi usange msewu wayima ndikuti msewu uyu kuchita link ise mpaka na kuchipatala uyu kurumpi boma. So wakurumpi boma tukuluta kuyayi because the road is cut off, no transport, no what. So economy para ikwenda makora yayi ikwenda makora cha akhristu pa dziko lapansi ali pa chikondwerero cha Pasaka chimene akukumbukira za imfa komanso kuuka kwa Ambuye Yesu pamene kumachitika mapemphero ndi zinthu zosiyanasiyana. Hassan Piri, MBC, Rumpi. Bungwe la Blantyre Water Board lati anthu ndi kampani zosiyanasiyana zinikhongole zoti zipereke kubungweli pafupifupi 15 billion kwacha zomwe zisokoneza kagwiridwe ntchito ka bungweli maka popereka madzi abwino kwa anthu a mboma la Blantyre ndi madera ena ozungulira. Ogwirizira udindo mkulu wa Blantyre Water Board achaonangwa jana ndomwe alankhula izi mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipotiri. Polankhula pamwambo omwe bungwe la Blantyre Water Board linakonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makampani omwe amakhulupirika polipira mabilo ogwirizira udindo wa mkulu wa BWB achawanangwa jana anati kulephera kopereka mabilo kukukhudza magwiridwe a ntchito a bungweli poti limalephera
kuthamanga kukakonza madzi akanongeka, kulipira ena mwa makampani omwe amapereka katundu osiyanasiyana ku bungweli, komanso kulipira mabilo amagetsi. Pali akuza kwana chama 15 billion mu oti dolere ngati Blantyre Water Board timakhala affected kwambiri ndi anthu akamapanda kulipira mabilo awo, makamaka kandi amnyumba ngakhalenso those from the industry timakhala affected kwambiri una kuti timakanika kuti tichite zomwe tikoza kupanga, zomwe tayerekeza kuti pange mu nthawi ina yake, chifukwa kuti ndalamazo zimakhala kuti zilipo koma sizili ndi ife, zili ndi anthu. Komanso monga muzoti ndalama mukachedwa kugwisa ntchito value yake imakhalanso ikusika pang'ono-pang'ono, so zimatipanga affect kwambiri, timalephera kuti tikwaniritse zonse zimene makastomers athu kapena kuti tipange attend to mafaults amene kuti tipange attend to them quickly. Komabe iwo anati akhazikitsa njira yomwe ithandizire kuti bungweli lithe kutolera ndalama zake. Tayika ndondomeko zosiyanasiyana panopa kuti titolere ndalama zimenezo, and posachedwa apa muzitiona ndithu tikhala full throttle kusakasaka aliyense amene ali ndalama zathu, kaya titolera ife tokha wake, komanso tigwisa ntchito njira zosiyanasiyana anthu ena kuti akhoza kutithandizanso kutolera m'malo mwathu. Pamwambowu bungwe la Blantyre Water Board lapereka mphoto kwa makampani ndi mabungwe okwanira 15 omwe amapereka mabilo mokhulupirika. Ena mwa makampani omwe alandira mphotozi ndi hotela ya Amarilis ndi Malawi Sun, sukulu za ukachenjede za Mnyubas ndi Kuhes, zipatala za Adventist ndi Mwayi Wathu, komanso kampani ya Ilovo Sugar. Polankhula wapampando wa bungwe lomwe limayendetsa ntchito za Blantyre Water Board a Stanley Chilwa ati mwambowu amaukonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makasitomala okhulupirika omwe amathandizira kuti bungwe la Blantyre Water Board lizigwira ntchito zake bwino. Mwambowu unakometseredwa ndi mayimbidwe ochokera ku bandi ya Mingoli. Kuchokera mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Mukone ankhanizi ochokera kuno kwa MBC. Bwanji tionenso mito yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika afunira anthu a mdziko muno Pasaka yopambana. Chipani cha Democratic Progressive pamodzi ndi President Mutharika, banja ndi amalawi onse akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu Mutharika. Ndipo boma lati layika ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuti anthu ochita malonda mdziko muno asamavutike kugulitsa katundu wawo. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Wachiwiri kwa nduna za malonda a Edgar Tembo ati boma layika ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuti anthu ochita malonda mdziko muno asamavutike kugulitsa katundu wawo. Poyankhula ndi MBC, Atembo anati boma layika chidwi pa ndondomeko yoti anthu opanga katundu adziyika upangiri wapadera pa katundu wawo. Iwo ati izi zithandiza kuti amalonda adzigulitsa katundu wawo pa mitengo yabwino mdziko muno ndi mayiko akunja. Iwo afotokoza. President anasindika kwambiri pa State of the Nation Address pankhani yoti ifeyo ngati dziko tikhale kuti tikupanga zinthu zosiyanasiyana zomwe tizitha kumazigulitsa kumayiko akunja, kumapeza ndalama zakunja zomwe timatchula kuti forex. Ngati muone Malawi pakali panopo ikuvutika kwambiri chifukwa katundu sitikutha kupanga katundu amene tingati kugulitsa kumayiko akunja kupeza forex. So president malinga ndi masomphenya amene ali nawo ndi zambiri zimene boma la TPP lapanga magawo osiyanasiyana. Choyambirira mukati muone pakali panopo tinapanga create amene timatchula kuti economic zones, special economic zones. Amene wapezeka imodzi ku Tunduzu, ika ku Mzuzu, ina ili ku Matindi, ina ili ku Chigumula, inaso ili ku Magwera. Musemo ndi mene tikufuna kuti mukhale zitukuko zosiyanasiyana zokhudzana ndi business. Komanso bankhani ya malonda ya business
boma la DPP yaika njira zosiyana-siyana zothandizira kuti malonda aziyenda mwakusoka. Imodzi mwa iwo ndi zinthu ngati timati one border post imene yakhazikitsidwa kumbuyoza ku Chiponde ndi ku Songwe, imene imathandizira kuti katundu pa boda ajapa amapangaso zakalembera madocumentation zoterezo zipasabakhale mavuto. Chinanso titha kunena mgwirizano umene wasayinidwa president apa ndi dziko la Tanzania imene timati STR, Simplified Trade Regime, imene izithandizanso kuti anthu ati opanga malonda kudusa maboda azitha kulumikizana mosavuta pa nkhani ya zikalata documentation ndi zina zotere zokhuzana ndi katundu kuchoka dziko lina kupita dziko lina. Alimi akudowa komanso ntchisi ati akuchita bwino kumbali yolimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Izi akuti ndikamba kukhazikitsa kwa ndondomeko za ulimi wachilengedwe. Bungwe la Catholic Development Commission in Malawi CADECOM ndilo likukhazikitsa ndondomekoyi ndi thandizo la ndalama lochoka ku Dan Church Aid komanso Norwegian Church Aid. Smart Chalika ali ndi ripoti. Kwa nthawi alimi am'maboma adowa komanso ntchisi akuti akhala akupeza kholo lochepa kamba kakusintha kwa nyengo zomwe zimabweretsa mavuto ochuluka pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Iwo koma akuti kubwera kwa ndondomeko ya ulimi wachilengedwe m'mabomawa, alimi akuti ochuluka ayo moyo wawo wasintha. Ndi ndondomekoyi alimiwa akutha kugawana nzeru za ulimi popanga manyowa, kulima mbewu zakasakaniza komanso mitengo ya zipatso. Mbali ina akutukula manja awo pa chuma. Ahawo ati Kaphesi mmodzi mwa alimiwa atapindula kwambiri ndi ulimiwu pomwe tsopano akutha ukolo zochuluka komanso kukwaniritsa kuthandiza banja lawo. Panopa tikhoza kuti popeza kunali uyamba phindulo lakhala ngati lapezekako popeza dagwira ntchitoyi pa malo ochepa. Tinapezako matumba ya 50 kg aja CP paja makhala zakudya za nkhuku. Koma at least chifukwa chone kuti chaka chinochi chaka chathera lima malo ochepa nde zionetsa kuti chaka chino peza lakuza ndi mmene mwaoneramo chaka chino mwene tikhoza kupeza phindulo lochuluka. Rose Mafedo nawo ati pano akupindula ndi ulimiwu pa chuma kakhalenso pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ine ulimi mmene wanipindulira chifukwa sinisoyeka ndiwo za masamba komanso nagulapo kale obakha ni nkhuku. Oti ndalama sizinisoyeka kwenikweni chifukwa ndimadwa ndozija numakagulitsa nupeza ndalama ndigula sotina titophatikizira monga gulu la nyama. Moyo wanga wa tsiku ndi tsiku umenda bwino zedi nuli mumenewu chifukwa nthawi zini makhala kuti ndalama yakutalikira timbangolowa mudimba muno chola ndiyo basi tiphika tikudya. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito ku bungwe la Catholic Development Commission in Malawi CADECOM amadalitso chilalire ati pamene madera ambiri akukumana ndi ng'amba kamba kakusintha kwa nyengo, kulima mbewu zogwiritsa ntchito zipangizo zapanyumba zopezekeratu kuli ndi kuthekera kuothana ndi mavuto a njala pomwe mbewu zawo zina sizidachite bwino. Iwo ati kupereka nzeru kwa alimi ndi yankho ku mavuto omwe dziko lino likumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Ifeyo mukuona kwathu tikuona kuti zimene tinkaganiza mene tinkapanga project imeneyi zikupita patsogolo chifukwa chakuti almost mulimi aliyense amene ali mu project iyi anapanga dimba. And magulu alimi 2020 amene alipo 150 tinawapatsa mbuzi zimene zikuwathandiza kuti azipeza ndowe zopangira manyowa. So tikayang'ana zolinga zimene tinkabweretsa project ikuyamba tiona kuti zikukwaniritsidwa. Bungwe la CADECOM ndilo likukhazikitsa ndondomeko ya ulimi wachilengedwewu ndi thandizo la ndalama pafupifupi 574 million kwacha kuchokera ku Dan and Norwegian Church Aid. Smart Chalika, MBC, Doha. Bungwe la NASFAM latsindika kufunika kuti alimi ang'onoang'ono achizimayi awaphunzitse kugwiritsa njira zamakono monga mafoni am'manja polandira ulangizi wa malimidwe ngati momwe zikuchitikira m'mayiko ena. Azekjali ndi nkhani yonse. Pa msonkhano okambirana kufunika kuti nawo alimi akazi azipeza ulangizi
pogwiritsa ntchito njira zamakono monga mafoni. Mkulu wa bungwe la alimi ang'onoang'ono mdziko muno la NASFAM Abete Chinyamunyamu atsindika kuti njira imeneyi ndiyofunika komanso ndiyothandiza. Makamaka panopa pamene chiwerengero cha alangizi opereka ulangizi kwa alimi ndi chocheperako. Abete Chinyamunyamu akuti zimenezi zingathandize kuti alimi akazi nawo adzikolola zinthu zambiri chimodzimodzi ngati momwe zikukhalira ndi alimi amuna. Abete Chinyamunyamu atinso kugwiritsa ntchito njira zamakono monga mafoni popereka ulangizi wa zaulimi kwa alimi akazi kungathandize kuti adzingolandira ulangizi okhawo ofunikira ogwirizana ndi nthaka yawo monga fetereza komanso mbewu imene angadzale. Kuuliminso tikupanga embrace technology kuti alimi azitha kulandira uphungu, azitha kulandira extension kudzera mu technology, kudzera mu phone, kudzera SMS, kudzera mu app. So ndi project imene alimi ambiri makamaka azimayi amene ikupanga target project yakhala yofunikira kwa iwo because akutha kupeza extension advice nthawi ina iliyonse imene angafune. Ndingoti simuna alimi ambiri alibe ma smartphone ndi tikuyuzanso ma SMS kuti amene alibe smartphone akhoza kulandira kudzera mu SMS. Komanso pali njira zina zimene tikuona kuti kandi radio kuti azitha phone kuti azitha kulandira uthengawo monga ngati voice note. So tikuzindikira kuti technology sinafikepo, so tikupanga adapt kuti tithebe kuwafikira anthu malingana ndi mmene ali. Kuno ku Malawi ntchito yopereka ulangizi wa zaulimi kwa alimi akazi pogwiritsa ntchito mafoni akuyigwira maboma awiri a Mzimba komanso Mchinji. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku University ya Dublin ku Ireland, Asupriya Garikipati, akuti chitukuko chimenechi ndi chofunika kwambiri pamene ulimi ukupita patsogolo mdziko muno. Kuno ku Malawi amayi ambiri ndi alimi ndipo ndi amene akuthandiza kuti dziko la Malawi lidzikolola chakudya chokwanira. Ndipo pobweretsa ntchito zamakono ngati zimenezi zokhudza alimi akazi zithandiza kuti nawonso alimi akazi adziwe kuti amalabadiridwa pa ntchito za malimidwe mdziko muno. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Chipani cha Democratic Progressive DPP pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika banja ndi amalawi onse akukumbukira malemu Profesa Bingu Mutharika yemwe anali president wachitatu wa dziko lino komanso mtsogoleri woyamba wa chipani cha DPP yemwe anamwalira pa 5 April mchaka cha 2012. Zambiri mlipoti ili lomwe akuwerenga ndi George Banda. Mchikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu wa chipanichi apita mukhito chati Profesa Bingu Mutharika anali mtsogoleri wosintha zinthu, wokonda zachuma komanso wokonza ndondomeko ya chitukuko yomwe idafotokozanso momwe dziko la Malawi likuyenera kuyendera. Chikalatacho chati monga woyambisa chipani cha DPP adakhazikitsa chikhalidwe cha ulamuliro woyendesedwa ndi zotsatira malamulo amabungwe ndi zikhumbo za dziko, komanso usogoleri wake udabweretsa kusintha kwa chuma, kulimbikitsa anthu kukhala ndi chakudya komanso chitukuko cha zomangamanga. Chipanichi chatchulaponso za ndondomeko ya Farm Input Subsidy Program yomwe yadziwika kuti ndi yomwe yachita bwino kwambiri kusonyeza kuti dziko la Malawi litha kukhala lozidalira, lochita bwino komanso lonyadira. Chikalatacho chatinso phunziro lake ndi lomveka bwino monga kupita patsogolo kwa dziko kumafuna usogoleri wabwino komanso wamasomphenya, chitetezo cha chakudya ndiye madziko aulamuliro, kuzidalira m'malo mwa kudalira ena, komanso kupanga zisankho molimba mtima ndi kufunikira kwambiri pa zofuna za dziko. Umoyo wa Profesa Bingu Mutharika wasimikiza kuti dziko la Malawi lingathe kukhala lotukuka kwamuyaya chifukwa cha masomphenya komanso kukhazikika kwa cholinga chake. Lero tikuzindikira monyadira kuti masomphenya ake akupitirirabe patsogolo mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, president wachiwiri wa DPP komanso president wachisanu ndi chiwiri wa dziko lino. Kupitirira uku kukuonesa mphamvu, kufunika ndi kulimba kwa malingaliro omwe DPP idakhazikitsidwa. Chipani cha DPP chati ulemu waukulu omwe tingapereke sikukumbukira kokha komanso kuchitapo kanthu posatira mfundo zomwe malemu Bingu Mutharika adakhazikitsa. Mzimu wake upitirize kupuma mu mtendere wosatha.
Nkhani za masewero, komiti yomwe yakonza mpikisano wa masewero a mpira wa miyendo wa Bonanza omwe kuchitikira pa bwalo za masewero la Chitipa yati mpikisanowu uthandiza kukonzekeretsa matimu a ku chigawo cha kumpoto omwe apikisane nawo chaka chino mu ligi yayikulu ya mdziko muno ya FDH Premier. Ludovico Nyirenda wafika ndi ripoti. Masewero a mpira wa miyendo a chaka chino mu ligi yayikulu ya mdziko muno ya FDH Premier ayambe kumapeto kwa mwezi uno, ndipo matimu 16 ndiwo mwatenge nawo gawo. Ngati njira imodzi yokonzekeretsa matimu mu ligi, komiti ya Northern Region Super for Bonanza yabweretsa pamodzi matimu a Chitipa United, Karonga United, Moyale ndi Masters kudzera mbonanza yomwe komiti yakonza pa bwalo la masewero la Chitipa. Mulembe wa komiti iyi Adonex Chilonga anati mpikisano uthandiza kukonzekeretsa matimu a ku chigawo cha kumpoto asanayambe ligi yayikulu ya FDH. Tsiku loyamba titakulifotokoza kuti tsiku limene latipasa ifeyo chimwemwe chiyembekezo chathu ndithu chikukhanga ndikuti chikuchifikira ni mmene zachitikira pa ground, kuyambira ni mmene matimu imene amenyera mutha kuona competition imene inalili pa ground from the game yoyambirira mpaka game ya kumapeto. Ifeyo tili ndithu okhutira kuti zolinga zathu zikwanisidwadi pa mpira Bonanza imene iyi. Tinanena kuti zolinga zathu zikwenikweni ndi ziwiri. One ndikuwapatsa matimu athu mwayi danga loziyeza ni mmene akonzekerera season ya 2026. Chachiwiri timafuna kuti tipeze bekanga chepe kuti matimuwa ndithu akhapeze poyambira pamene akukayamba season ya 2026. Chimodzi mwa akuluakulu a timu ya Moyale Achifundo Mwanyama anati mpikisano wa masiku awiriwu uthandize kuona kufoka ndi kulimba kwa matimu awo ndi kukonza ligi isanayambe. Masewero amene atithandiza kuona maplayer amene timakayikira onani lero, player amene sitimayembekezera masamba ndi amene akhala man of the match, ndi masewero amene atithandiza kuona kuti who is who mu squad yathu. Mneneri wa kampani ya Chipanga Customs and Clearing Norman Mwale apempha makampani mdziko muno kuti athandize matimu osowa thandizo mu ligi yayikulu iyi. Ifeyo monga a Chipanga Customs Clearing tikupempha makampani azathu akuluakulu kuti athandize matimu ku poto kuno monga Karonga United ndi Chitipa United, cause matimu awawa kakhala kumamenya magemu akuoneka kuti akuvutika kwambiri. Mpikisano ukuyembekezeka kupeza ndalama zopitirira 15 miliyoni kwacha zomwe matimu agawane ngati poyambira mu mpikisano wa chaka chino. Ndipo makampani monga Chipanga Customs and Clearing, Ndenga Lodge, Sports, H&D Tires ndi makampani ena ndiomwe athandiza Bonanza iyi. Tikatere tamaliza nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane nainso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika afunira anthu a mdziko muno Pasaka yopambana. Chipani cha Democratic Progressive pamodzi ndi President Mutharika, banja ndi amalawi onse akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu Mutharika. Ndipo boma lati ayika ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuti anthu ochita malonda mdziko muno asamavutike kugulitsa katundu wawo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino.